Puluhan orang tewas pada hari Minggu ketika sebuah pesawat penumpang mendarat darurat di sebuah bandara di wilayah barat daya Korea Selatan, dengan pesawat meluncur menuruni landasan dengan perutnya sebelum terbakar. Menurut pemadam kebakaran setempat, hanya 2 dari 181 orang di dalam pesawat yang selamat, setelah kematian 179 orang dipastikan. Kedua awak pesawat berhasil diselamatkan dari lokasi kecelakaan. Ini adalah bencana penerbangan paling mematikan yang melanda Korea Selatan sejak tahun 1997, ketika Boeing 747 Korean Airlines jatuh di hutan Guam, yang mengakibatkan hilangnya 228 nyawa.